Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿы. Адышшылара гәалсра дула. Аҟәа иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакраҿы иаартуп адышшыларатә шәҟәы. Аԥснытәи алыҵқәа ҳәа зыхьӡырҵаз, актуалра злоу анҵамҭа. Авидеохылаԥшыга еихсит Егры-Иԥсоу еимаздо амҩаду хада 76-тәи акилометр аҿы иқәгылаз амаруга ԥхасҭартәеит. Кемерово иҟалаз арыцҳара ду инамаданы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы иахьа адышшыларатә шәҟәы аартын. Шьыжьнаҵы адышшыларақәа аанрыжьырц ацҳаражәҳәарҭахь инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Кемерово иҟалаз абылра зегь рзы иштрагедиоу. Агәаҟра иақәшәаз ауаа ацхыраара рыҭара ҳазыхиоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. То, что произошло в Кемерово, это трагедия, трагедия не только российского народа, во всем мире остались небезучастными к этой ситуации. Мною отданы соответствующие поручения Кабинету министров, премьеру, для того, чтобы пригласить всех тех, кто пострадал, по возможности после проведенной реабилитации, к нам, для того, чтобы как-то содействовать выздоровлению этих людей, чтобы эти люди могли бы подлечиться, побыть у нас. Иахьа ацҳаражәҳәарҭахь адышшыларақәа аанрыжьырц инеиуаз рхыԥхьаӡара рацәан. Арахь иааиуан еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Адышшыларатә шәҟәаҿы аҩымҭа ҟаиҵеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Трагедия, которая произошла в Кемерово, не оставила никого равнодушным у нас в Абхазии. Вы видели, за последние дни, за время этих траурных дней во всех городах и районах Абхазии прошли траурные мероприятия, акции памяти по жертвам этой ужасной трагедии. Сегодня с утра президентом были даны соответствующие поручения нам, правительству, для того, чтобы после завершения этих траурных мероприятий связаться с коллегами из Кемеровской области и предложить им помощь следующую. Мы готовы и берем на себя все расходы, связанные с пребыванием тех людей, которые пострадали в результате этой трагедии, те, кто пройдут медицинскую помощь, получившую в дальнейшем для реабилитации в санаторно-курортных учреждениях нашей республики. Будет это в майские праздники, либо в летний период времени, либо сейчас. Мы эти подробности потом обсудим с нашими коллегами с Кемеровской области и предложим им такую помощь. И думаю, что мы со своей стороны сделаем все необходимое для того, чтобы как-то поддержать семьи пострадавших. Аԥсны аҳәынҭқарра 2017 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет нагӡан 95% рыла. Абри атәы ҳәан иахьа аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Аминистрцәа убасгьы егьырҭ азҵаарақәагьы ирылацәажәеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, изхәаԥшран иҟоу азҵаарақәа зегьы рзы апроектқәа рҵакы уаанӡа аминистрцәа ишреилыркааз. Иахьатәи амшхәаԥштә иарбоуп 11 зҵаара, хызҵаарак акадртә зҵаарақәа роуп, уи адагьы фондк иҳамоу рбиуџьет анагӡашьа шьақәҳарӷәӷәароуп, анаҩсгьы ҳреспубликатә биуџьет 2017-тәи ашықәс алкаақәа шьақәырӷәӷәаны иҟаҳҵароуп. Аминистрцәа алацәажәеит аиҳабыра реилазаараҿы аҳәынҭқарратә аҭҵаарадырратә усбарҭа аԥсуа енциклопедиа аԥҵара азҵаара. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, ари аҩыза ацентр академиа аҟны иаԥҵазар ахәҭоуп ҳәа шиԥхьаӡо. Уи аҭакс аԥыза-министр иҳәеит ари азҵаара аӡбаразы атәыла ахада адҵа шыҟаиҵахьаз. Я хочу напомнить вам распоряжение президента, главы исполнительной власти, в соответствии с которым в марте 2017 года он издал соответствующее распоряжение, по которому Кабинету министров Республики Абхазия, то есть наш с вами, создать государственное учреждение Научно-исследовательский институт «Абхазская энциклопедия», утвердить устав, структуру и размер бюджетных ассигнований, соответствующие поручения Минфину и контроль за исполнением настоящего распоряжения возложить на руководителя администрации президента. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, ас еиԥш ацентр аԥҵара хымԥадатәны ишыҟоу. Анаҩс абжьыҭарала аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит ацентр аԥҵара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала ацентр аиҳабыс дҟаҵан аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Саҭ Бегындиеи аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс Михаил Цкәуа ирыҟаҵара аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит. Аԥсны 2017 шықәса рзы аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьа азы 15 ҟалҵеит афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Ирма Амҷԥҳа. Исполнение основных параметров государственного бюджета Республики Абхазия за 2017 год по доходам составило 10 миллиардов 200 миллионов 876 тысяч 700 рублей. Это при плановых показателях 10 миллиардов 750 миллионов 669 тысяч рублей. По собственным доходам государственного бюджета исполнение составило 4 миллиарда 844 миллиона 396 тысяч 700 рублей. При плане 5 миллиардов 394 миллиона 189 тысяч. По сравнению с 2016 годом собственные доходы поступили на 37 миллионов с лишним, ну, 673 тысячи больше. По расходам исполнение государственного бюджета составило 9 миллиардов 812 миллионов 621 тысяча 900 рублей. При плане также 11 миллиардов 143 миллиона 15 тысяч 800 рублей. Афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи рбиуџьетқәа рышьақәгылашьа, насгьы иҳаҩсыз ашықәс азы рынагӡашьа. Хазы иалылкааит Урыстәылантәи Аԥсны иаиуа афинанстә цхыраара ахархәара шеиҿкааз. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, 2017 шықәса рзы ауадаҩрақәа шыҟазгьы, абиуџьет 95% рыла анагӡара шалыршаз. Несмотря на сложную ситуацию в течение года, это связано было и с падением на спросы в нашей курортной сфере, тому есть ряд причин. Мы отмечали резкое падение, совместно проводили мониторинг с Минтуризмом и Министерством по налогам и сборам. Знаете, летом у нас был ряд ситуаций, связанные с криминогенной ситуацией, связанные с российскими туристами, а также та ситуация чрезвычайная, которая случилась в курортном поселке. По всей видимости, это тоже не оставило без следа общие показатели по курортной сфере. Было существенное выпадение по доходам в части водных биоресурсов в связи с крайне низким уровнем путины, который у нас прошел в прошлом году. Но, тем не менее, сегодня мы можем говорить о цифрах порядка 95% выполнения доходной части государственного бюджета. Аԥсны аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы 2017 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонди, амедицинатә гаԥсеи арепатриациеи амҩатәи атәанчахәтәи асоциалтә гаԥсеи аџьаахьчареи рфондқәа рбиуџьетқәа рынагӡашьа иалацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит. Убри аан иҳәан арепатриациазы афонд иннахуа аԥара ахылаԥшра аҭахны ишыҟоу. Аиҳабыра реилазаара алахәылацәа ргәаанагарала, имҩаԥго аргыларақәа ирықәыдхарџьуа ахыԥхьаӡара акыр еиҳауп иҟаҵоу аасҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 37-28 рзы Женева имҩаԥысит изаамҭанытәу жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылатәи Афедерациеи Қырҭтәылеи Еиду Америкатәи Аштатқәеи рхаҭарнакцәа алархәны. Аԥсадмыҟатәи аусбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, аԥсуа аган зҵаара хаданы иқәнаргылеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы ашәҟәы анапаҵаҩра. Аха ари азҵаара аганахьала акагьы залыршымхеит, Америка ахаҭарнакцәа 2000 ашықәсазтәи ахҭысқәа рзы иҟарҵоз алкаақәа ирхырҟьаны. Хәажәкыра 27 ауха Приморск ақыҭан азин еилагара ҟалеит. Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭарҭа ҭыԥ иазааигәаны иқәгылаз авидео хылаԥшыга еихсит. Уи азы аус хацыркуп. Егреи Ԥсоуи еимаздо амҩаду 76-тәи акилометр аҿы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа иқәдыргылахьан авидеохылаԥшыгақәа ҩба. Арыӷьареи арымарахьи рыла иаауа амашьынақәа рныҟәара убаратәы, аԥҟарақәа еилазго амашьына рныҟәцаҩцәа ралкааразы. Аха уи зԥырхагахаз ауаа цәырҵит, мышқәак раԥхьа афиксаторқәа руак еихсуеит. Ари аҩыза ахәымгара ҟазҵаз ишьақәыргыларазы аус хацыркуп, иҭаԥҽу, иҟәаҟәаны иҟоу авидеофиксатор аекспертизахь инагоуп, азин еилагара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы макьаназы иҭацәуп. Ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы абра иқәгылан акамера комплекс акы, амза 27 рзы ауха абра ауаҩы дааины иқәгылаз акомплекс ԥхасҭеитәит. Аус Гәдоуҭа араион аусбарҭа иааины аҭыԥ аҿы ауаа иразҵааит, иҟалаз, изаҳаз акы, нас аинформациа ирымоу ала аус адырулоит. Бзыԥгьы ҟалахьан знык, ҳгәы иҭоуп ақәыргылара еиҭа акамерақәа, нас хазы иҵәахны ауаҩы иахьимбо, даҽазнык абри ҟалар, нас иубаратәы иҟазҵаз, ишыҟаиҵаз убри зегьы ҳбарц азыҳәан. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ргәы иҭоуп азин еилагара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аамҭа рацәа мгакәа авидеохлаԥшыга ҿыц ақәыргылара. Иԥхасҭартәыз афиксатор акәзар, автомобильтә маҵзура аусзуҩцәа изларҳәо ала, 600 нызқь мааҭ рҿынӡа иаԥсоуп. Ари аус аҵыхәала ихацыркыу астатиа иаҳәоит, амазара идырны ибжьызхуа, мамзаргьы уи ԥхасҭазтәуа ауаҩы аҭакра шиқәшәо 4 шықәса инаркны 8 шықәса рҟынӡа. Зынӡа Ԥсоуи Егреи еимаздо амҩаду аҿы ишьақәдыргылахьеит авидеохлаԥшыгақәа фба. Иаарласны урҭ ирыцлоит еиҭа 10. Абра амонитор аҿы ҳара иаҳбоит азин еилазгаз амашьынақәа, дара еиуеиԥшым аԥштәқәа рыла иаҳнарбоит. Аҟаԥшь уи шьҭа аамҭа ииасхьоу, нарушение ҟазҵахьоу роуп. Рправа рымхны апротоколқәа ҳаҩыроуп. Аҩажь уи абыржә иҟазҵаз анарушение абыржәы иаҳҭарын ҳауп. Иаҳҭоит уи аамышьҭахь хәымш аҩныҵҟала ишәара нарушение, абжа ҟалоит, 50% ҳәа нас аскидка ҳамоуп. Егьыс аамҭа иаҳҭоит 10 мш рыла ишәоит. 10 мш рыла ианимшәалак, уигьы идокументқәа имхны апротокол еиҳарыҩуеит. Аҟәа ицаны анарушение ахәаршәоит рдокументқәа ргарц азыҳәан. Аԥара, нас шьымҭан иҳаҩызар апротокол, шьыбжьон иааинагьы ара ҳа ҳҿы атерминалқәа гылоуп, ҳа ҳҿы иршәоит аԥара. Ҳазҭалаз ашықәс инаркны иахьанӡа ареспубликатә мҩаду аҿы иқәыргылоу авидеофиксаторқәа фба 5000 рҟынӡа азин еилагарақәа акомпиутер иҭаргалахьеит. Убасгьы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ирҳәоит, урҭ ықәдыргылеижьҭеи амҩатә ԥҟарақәа ирықәныҟәо иалагаз ауаа рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа русҭкылаҩцәа Аԥснытәи аалыҵқәа еиҳа ирызхьаԥшуа иалагеит. Уи аҟара зхаҭабзиара ыҟам аҭыԥантәи раалыҵ Аԥснытәушәа иӡырыргоит. Абри аҩыза ахҭыс аҭыԥ аман уажәазы Хабаровск. Хабаровск ақалақь аҿы есышықәса имҩаԥысуа афермерцәа рцәыргақәҵа раԥхьаӡа акәын Аԥснытәи аалыҵ дареи Абхазиа алахәуп ҳәа адырра ҟаҵан аинформациатә хархәагақәа рыла. Ари изаҳаз Хабаровск ақалақь инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәа реиԥш уахь инеит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Аха излеилкаахаз ала, араҟа ицәыргаз аалыҵқәа акгьы Аԥснынтәи инагамызт. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа Аԥсны ахьӡ рхы иархәаны раалыҵ хәбзиала аҭира акәын ирҭахыз. Аахәаҩцәа ирыдыргалон еиуеиԥшым афатәқәа, ргьама зырбзиоу архаагақәа, аџьыка, ашәа-шәырқәа, убри иаан иҳәатәуп урҭ рыхәԥса акырӡа ишыҳаракыз. Ацәыргақәҵахь инеиз ҳаџьынџьуаа ҳаусҭгылаҩцәа ирыҵырхит аалыҵқәа Аԥснынтәи ишнагамыз. Уи азы иаразнак адырра ҟарҵеит Москва иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнакрахь. Уи аиҳабы Олег Барцыц ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Иара иҳаиҳәеит ас еиԥш иҟоу афатәқәа Урыстәыла арегионқәа рҿы изныкымкәа ишалыркаахьоу, дара уи ахылаԥшра ҷыда шарҭо. Хабаровск иҟалаз ахҭыс атәы дазааҭгыло иҳәеит. Я убеждён, что организаторы этой ярмарки понесли большие финансовые потери, и так будет продолжаться и дальше. Я хочу предупредить всех, кто попытается незаконно использовать абхазские бренды в своих каких-то сомнительных целях, вы будете нести убытки. Торговое представительство будет отслеживать эту деятельность по всей территории Российской Федерации. Мы не позволим никому использовать наши бренды. Олег Барцыц иазгәеиҭеит, зхаҭабзиара ҳараку еиуеиԥшым Аԥснытәи аалыҵқәа ацәыргақәҵақәа ишрылахәхо, убри иаан иахәҭоу шәҟәыла ишеиқәыршәахо. Хочу сказать, что наша продукция пользуется устойчивым спросом. Огромное количество жителей Российской Федерации буквально охотятся за абхазской продукцией. Мы снабдим их той продукцией, которая будет сертифицирована, которая будет иметь все сертификаты происхождения, отметки о пересечении границы. Таким образом, это будет вполне легальная продукция. Кроме того, наши предприниматели добросовестные, они получат прибыль. Аԥснытәи аалыҵқәа, ашәыр, аҩы, ачаи, аџьыка уҳәа Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ еснагь азҿлымҳара ду рыман, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи акырӡа еизҳаит. Аԥсуа бренд закәандарыла рхы иархәаны аусҭгылаҩцәа аалыҵқәа ҩаԥхьа иахьцәырырго аҳәара уадаҩуп, аха Москва иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнакра убри азҵаара ӷәӷәа ахылаԥшра арҭоит. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 14 рзы Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут аҟны Адунеи Discussion Club аԥшьгарала имҩаԥысит еицырдыруа абызшәаҭҵааҩ, аиҭагаҩ, ателеканал Культура адырраҭара Полиглот амҩаԥгаҩ Дмитри Петрови аԥсуа ҿари реиԥылара. Аҿар азҿлымҳан абызшәа аиқәырхареи арҿиареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Адунеи Discussion Club аԥҵан Москва иҟоу аԥсуа аидгылара ахаҭарнакцәа раԥшьгарала. Ари аҿари еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәеи еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аспециалистцәеи ахьеиқәшәо, хра злоу азҵаарақәа иахьрылацәажәо ҭыԥуп. Еицырдыруа абызшәаҭҵааҩы, аиҭагаҩ, ателеканал Культура аҟны ицо зегь еицырдыруа адырраҭара Полиглот амҩаԥгаҩ Дмитри Петрови аҿари реицәажәара мҩаԥысит аинтерес ду аҵаны. Аҿар рызҿлымҳан аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рызҵаарақәа. Дмитри Петров иуникалтәу аԥсихолингвистикатә методика давторуп. Уи аметодика иалнаршоит иарбан бызшәазаалакгьы ирласны агәынкылара. Ас еиԥш иҟоу аспециалист хымԥада иҿуҵааша маҷым ҳәа ргәы иаанагоит аиԥылара иалахәыз абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Ҳарзыӡырҩит аҿар Дмитри Петров иԥылоз реицәажәара. Убри анаҩс хазы ҳара аиԥылара ҳаман, ҳара ҳәа сызҿу абызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәа. Хазы ҳаиԥылараҿы, хымԥада, ҳара ҳанцоз хықәкыс иҳамаз ҳалацәажәеит. Хықәкыс иҳамои? Раԥхьа иргыланы иманшәалоу, иреиӷьу абызшәа рҵараҿы аметодикақәа рхархәара. Убри аҟынтә ҳгәы иаанагоит, ҳара абри аганахьала Дмитри Петров аԥышәа рацәа змоу, абра изгәасҭарц сҭахуп, 2011 шықәса рзы ҳара ҳаиԥш абри абызшәа апроблема змоу ажәлар маҷқәа рыҩныҵҟа, Республика Казахстан иҟоу абызшәақәа рзы аилак ааԥхьара ирҭахьеит. Абызшәа арҵаразы имҩаԥигеит мотивационный курс ҳәа урысшәала иуҳәозар, Казахстан. Аҿар рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Дмитри Петров иазгәеиҭеит абызшәа аиқәырхареи арҿиареи рзы азҿлымҳара ӷәӷәа шрыҭатәу амассатә информациа ахархәагақәа, ателехәаԥшра, арадио, агазеҭқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Абызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәа Дмитри Петров иҿцәажәара алҵшәа бзиақәа аман ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аҳәара иаҳҭеит, иҳамоу апроблема азгәаҭаны, ҳбызшәа арҵараҿы аметодика азырхиаразы ацхыраара ҳаиҭарц азы. Гәахәарыла изгәаҳҭар ҳҭахуп Дмитри Петров абри ҳажәлагала дшадгылаз, ишигәаԥхаз, ҳаицәажәеит, ииҭаху аматериалқәа изынаҳҭиран ҳаҟоуп абызшәа аструктура аҭҵааразы. Убри нахыс хара имгакәа иаҳҳәап аԥхын абрахь аара игәы ишҭоу, абри рылаҳҳәар ҳҭахуп, абызшәа аинтерес змоу, абызшәа рҵара апроблема хьаас измоу зегьы, избанзар даара ҳгәыӷуеит, ҳиқәгәыӷуеит абри аҵарауаҩ абызшәа рҵара аметодикаҿы ацхыраара ҳаиҭап ҳәа. Иазгәаҭатәуп абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абызшәа аҿиареи аиқәырхареи рзы имҩаԥнаго аусқәа шмаҷым. Агәыӷра ҳамоуп абызшәаҭҵааҩ Петрови аилаки русеицура алҵшәа бзиа аанарԥшып ҳәа. Нала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ицеит 150 шықәса аурыс шәҟәыҩҩы Максим Горки диижьҭеи. Ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә мҩа анырра ӷәӷәа анаҭеит Аԥсны иаԥиҵаз ажәабжьқәа. Максим Горки изныкымкәа ҳтәыла даҭаахьан. Дзыршанхаз аԥсабара аԥшӡареи дхызхыз амилаҭ культуреи аԥҵамҭақәа рҿы изныкымкәа игәалаиршәоит. Еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩы Максим Горки хаҭала Аԥсны иазыҟазаашьа атема иазкын аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааз астолгьежь. Уи иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Кемерово иҭахаз ауааԥсыра. Ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит еиҿкаау аиқәшәара ҳажәлар Максим Горки иахь ирымоу агәыбылра, аԥхарра шьаҭас ишамоу. Ашәҟәыҩҩы ихаҭа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҳтәыла ԥшьынтә даҭаахьан. Хынтә Урыстәыла ареволиуциа ҟалаанӡа, 1892, 1903 шықәсқәа рзы, аҵыхәтәаны 1939 шықәсазы. Горки иҩымҭа «Рождение человека» аӡҩыбжьа даныҟаз дзыниаз ахҭыс иазкуп, ажәабжь Калинин акәзар Афон даҭааны даныҟаз иаԥиҵеит. Когда здесь, в Сухуме, он был, и с его именем связано создание Всесоюзного института экспериментальной медицины. Вот. Не случайно в своё время пединститут был назван его именем. Горки раԥхьаӡа Аԥсныҟа дааит ашоссеитә мҩа Новороссийск-Баҭым аҟаҵара ианаҿыз аамҭазы, усуҩык иаҳасабала. Аусуҩцәа рыԥсы еиҭаркырц аангыларҭас иалырхит Аӡҩыбжьа ақыҭан. Усҟан Аӡҩыбжьеи Аҭареи еидын, даара ихҭыс духеит арҭ ақыҭақәа рзы усҟантәи аамҭазы шәҟәыҩҩык иаҳасабала еицырдыруаз Максим Горки араҟа иҟазаара. Ашәҟәыҩҩы Аӡҩыбжьа дақәшәеит асаби ира иадҳәалоу ахҭыс. Ахшара зауз аԥҳәыс лааигәа иара ида аӡәгьы дахьыҟамыз иахҟьаны, Горки аԥҳәыс ацхыраара лиҭар акәхеит. Ари ҟалеит 1992 шықәсазы, анаҩс, 20 шықәса ҵхьан еиԥш иҭыҵуеит иара иажәабжь «Рождение человека». Ашәҟәыҩҩы ихаҭа ари иҩымҭа иреиӷьӡоу акы акәны иԥхьаӡон. Илаиԥшӡаны еиҭеиҳәоит, ақьаад ианиҵеит Аԥсны, хаҭала Аӡҩыбжьа, акәша-мыкәша, урысшәа уҳәозар, апеизаж, аландшафт аԥшӡарақәа. Убри ашәҟәаҿы иажәабжь аҟны иҵегьы иазгәеиҭеит, ианиҵеит ақьаад аԥсуа ҽуаҩ иеилаҳәашьа. Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо адоцент Омар Маан иажәақәа рыла, анаҩс Максим Горки аԥшьынтәраан 1937 шықәсазы ҳтәыла данаҭаауа аамҭазы, иара дақәшәоит Аӡҩыбжьа ақыҭан ахәышәтәырҭа аартра. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба Асовет Еидгыла аамҭазы Горки иҩымҭа «Дети солнца» аԥсшәахь еиҭеигахьан, арежиссиор Нели Ешԥҳа лзы. Амала иара Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы ақәыргылара иахьымӡеит. Џьума Аҳәба иара убас дазааҭгылеит Максим Горки еснагь дышрызҿлымҳаз аԥсуа шәақәа, ҳлакәқәа, ҳфольклор. Иара еснагь усҟан еиҵагылоз ҳашәҟәыҩҩцәа ирабжьеигон рҩымҭақәа аурысшәахь еиҭаргаларц. Аурыс литературеи аҳәаанырцәтәи литературеи ркафедра апрофессор Алексеи Папасқьыр дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы 1937 шықәсазы Аԥсны даныҟаз Нестор Лакоба деицны Иларион Қанҭариа иҩны ишаҭааз. Асасдкылара ишақәнаго еиҿыркааит, иааԥхьан иара убас ашәаҳәаратә коллективқәа. Ашәҟәыҩҩы ашәа Гәдиса хаҵа аниаҳа, дахьтәаз дгылоит. Шәара шәашәақәа шәтәыла еиԥш иссируп ҳәа азгәеиҭоит усҟан Максим Горки. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит апоет, апрозаик, апублицист Анатоли Лагәлаа иавтортә хәылԥазы. Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, ашәҟәыҩҩы, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа ирҿиара иазкыз ахәылԥаз рхы аладырхәит ашәҟәыҩҩцәа Гәында Кәыҵниаԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи, афилологиатә факультет арҵаҩцәеи астудентцәеи. Аԥсуа литература аԥсы ахьҭаз ақәицқәа есымша зыԥсы рыхәлазыҭәҳәаз аҿар ракәын, астудентцәа ракәын. Иахьагьы агәра ҳгоит анкьатәи атрадициа бзиақәа ирыцҵо, аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа ахаан ишымԥсуа. Ахәылԥаз аҿы иара убас иӡырган апоет иажәеинраала ҿыцқәа знылаз, ааигәа иҭыҵыз, «Аамҭа иазымҵәахыз» ҳәа хыс измоу ашәҟәы. Апоет иажәақәа рыла, ашәҟәы «Аамҭа иазымҵәахыз» ианыԥшуеит ҳажәлар ргәы иҵхо, измырҭынчуа, иацтәи рҭоурыхи уаҵәтәи рԥеиԥши. Сара насыԥ зласымаз, сшыхәыҷыз, саб аредакциақәа рҿы снаган ашәҟәыҩҩцәа сыдирдыруан. Урҭ рҟынтәи ажәаԥхақәа рацәаны исаҳаит, амҵәыжәҩақәа сырҭеит. Насгьы, сахьиз Ҷлоу ақыҭа аимара ҳабла иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа Ҷыҷыкәеи Алықьсеи Рушьнии Џьапуаа анырра ӷәӷәа сырҭеит. Ашәҟәы иара убас ианылеит алирикатә жәеинраалақәа. Урҭ рахьтә еиҳа автор иаликаауаз астудентцәа дырзаԥхьеит. Бышгәы ԥшӡаз бигама, бижьама, бижьама, мамзаара бгәы ԥнаҵәаӡо, шәыхшара ҟалама, бгәы хьаԥсын баанхама, ма биццар зҟазҵаз даҽакӡо. Астудентцәеи арҵаҩцәеи апоет ирҿиара иазкны ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭиуан. Автор ирзеиҭеиҳәон иажәеинраалақәа рҵакы ахьынтәиаауаз, насгьы изыдҳәалаз ахҭысқәа. Ахәылԥаз аҿы Гәында Кәыҵниаԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи апоет ицәаҳәақәа ирылырхыз апародиатә жәеинраалақәа ирыԥхьеит. Уажә абраҟа исзымыҩуеит ҳәатәуп, ҭынч саатәап агәаарақәа саарҟәаҵны, уи аԥҳәызба сашәақәа дыртәуп, уи дхынҳәуеит са смуза анааиуа дацны. Дабацахуеи? Уигь хаҵа дымцазааит. Са сдыртәазшәа ара сҳәаны, сааҟәымҵӡакәа, сааҟәымҵӡакәа сыҩуазааит, дхынҳәуеит ҳәа стәазаап сеиқәжьаны. Апародиа иазыӡырҩуаз зегь гәахәарыла ирыдыркылеит. Афилологиатә факультет арҵаҩцәа иазгәарҭеит, ас еиԥш иҟоу алахҿыхра зцу автортә хәылԥазқәа реиҿкаара астудентцәа рзы аҵак ду шамоу, еиҵагылоу аҿар ҳхатәы бызшәа агәыблра адыркразы ишцхыраагӡоу. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Уахынла 8-13, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.